E ce mânci acolo? Ce ai acolo tu? Giogu bene.